Thank you very much. Nkhani yoyambayi yokhuzana ndi Ardmark mwina ndi funsa Minister of Finance anthandize kuyankha. Nkhani yachiwiri ndi yokhuzana ndi kuti kodi ngati anthu oti afufuzidwa akhoza kubwera kuno nkutuluka wosadziwika kodi National Intelligence Service saku tikatonse pachiswe posadziwa ndipo funso la manawo linadza wonjezedwa mphamvu ndi funso la chitete kunena kuti ndiye kuti mabungwe wonse sadadziwe bwanji ngakhale wa ACB adadziwa munthu atachoka kale. Kodi kapena mabungwe onsewa kuli anthu amene amagwirizana nawo. Kodi maina aja natchulidwa aja zikadakhala kuti zimatchulidwa kuno, would you have behaved different kapena kunena kuti kodi mkadachitira mwina mosiyana ndi mmene mwayankhira lero? Ndiudziwa kuti yankho la pamenepo ndi inde. Zinazo tikufufuza mabungwe osiyanasiyanawo ndi aliyense kuti udindo wake ukadena kukhala wa mtundu wanji, ndipo tikatha kupeza zimenezo tionanso chochita kutsogoloko. Koma nduna finance thandizeni. Zikomo kwambiri Excellency. I think funso la amana lokhuzana ndi kwa Ardmark observation ndiyoona kuti Ardmark inali ndi lingaliro loti igulitse chimanga. Ndinene kuti mwina nthawi zina maganizo ngati amenewa amabwera asanakhale ndi final assessment ya mmene kukolola tingakololere, kutheka kuti body makambirana zimenezi ndi malingaliro loti mwina tikolola mokwanira. Koma ndi cyclones amene tinadzakhala nawo zinali zachidziwikire kuti yield ya chaka chino inatsika poyerekeza ndi yield ya chaka chatha, ndipo kugulisidwa chimanga kumene maganizo analipo kugulisa ku Zimbabwe olokwina kulikonse anayimitsidwa chifukwa choti chofunikira number 1 ndi kusunga chimanga choti anu ake eni agwiritse ntchito a Malawi kusiyana ndi kungothamangira kuti apeze ndalama. Koma ndimafunanso ndingonenako fundo imodzi kuti nkhani ngati za kwa Ardmark pa management level komanso nkhani za kwa Ardmark ngati pa board level ndi nkhani zimene zikuunikidwa. Moti Your Excellency ndiye kuti ndinene kuti SPC athu anyowani Michael Zamba I think ndiye kuti ntchito yawo yoyambirira so ikhala imeneyo chifukwa ndi a former SPC. Mawa tinali ndi meeting unduna wa zaulimi ngati amene amayang'anira Ardmark, SPC ngati amene amatisungira office yanu, komanso Minister of Finance ngati shareholder wankulu wa Ardmark. 99% of the shares of Ardmark amachita holding nda ST ali apa kugwirira mashare oseo malo maboma. Ndiye ife ngati shareholder timaona kuti mwina tilowererepo kuti kodi board ya Ardmark ndi management ya Ardmark pakuoneka kuti pakukhala kokana ndipo motsogozedwa ndi SPC athu anyowani tikhale tikukumana ngati mawa lipitirira ngati atikire tsiku lina tiona cholinga kuti ma decisions akamapangidwa a board ndi a management azikhala ma decisions oti akupangira limodzi komanso okomera Malawi ifa kutumikira boma limodzi limene akulitsogolera ndi a president athu Dr. Chakwera. Zikomo. Your Excellency, we will take another round of questions. May I recognize my colleague in front? Zikomo kwambiri Your Excellency. Dzina langa ndi Philip White kuchokera ku GBS TV. Funso loyamba ndilokhudza devaluation. Your Excellency, anthu ali ndi nkhawa ku dziko kuno, alimi ali ndi nkhawa pa nkhani yokhudza AIP kuti ikwera. Anthu amene amawotcherera amene ali ndi zigayo ali ndi nkhawa mmene magetsi akuzimira komanso kuti akwera
komanso anthu amene amakhala nyumba za rent ali ndi nkhawa kuti mwina nyumba zikwera. Kuonjezerapo zinthu zina zikusowa, mafuta ophikira akusowa, sugar akusowa, makala enieniwa adula. Sindikudziwa Your Excellency ngati mukudziwa zimenezi, ndipo poonetsetsa kuti Malawi akhale ndi moyo otchipirako kapena affordable mukupanga zotani kumbali zimenezi makamaka AIP. Kumbali ya corruption, funso langa mwina khozo ndiyankha nduna ziwiri, azachuma ndi foreign affairs. Mutachoka otsutsa boma anatita naso ife atolankhani ndipo akamba zambiri. Choyamba amatiuza kuti mmene mayenda Your Excellency munapanga charter ndege, ndipo amatiuza kuti malipira $10,000 per hour. Ndikuti anduna anu foreign affairs akhoza kuyankhapo ngati zili zoona. Kumbali naso anduna zachuma pakatipa panatulukanso report loti kunatumizidwa ndalama ku NRB mamiliyoni ankhani by mistake kapena kuti mwangozi. Zimenezi zili pati. Pomaliza, Your Excellency, dziko muno tili ndi kachikhalidwe komanena kuti president amakhala munthu wabwino koma muzungulira ndi amene amamulakwitsa. So far ndi zimene zikuchitika mdziko muno, mukhoza kugwirizana nazo mfundo imeneyi kapena ndi nkhamba kamwa chabe? Zikomo kwambiri. Tithokoze chifukwa cha mafunso amenewo. Muyatananena kuti tikamafunsa mafunso ambiri titenga mwayi wa ena ndekuti satha kukhalanso ndi mwayi wofunsa. Fa pamenepo ndikuti mafunsa kale folo ndekuti ndapempha kuti tisanayiwale mafunso amenewo a president ayankhe. Zikomo kwambiri a president. Tathokoza kwambiri. Mwina ndiyambire funso lanu lomalizalo. Kuti kumamveka kuti a president yabwino koma omuzungulira kodi zimene mugwirizana nazo. Tisaike nkhani ya either or kapena black and white. Chifukwa mukamatchula anthu awiri atatu mudzaona kuti omuzungulira president more than that. Ndiye tisangonena kuti tichite conclude kuti ndi mmene zikhalira. Tikatero ndiye kuti mwina tabvyola size ya kuti tilibe information yokwanira. Izi zimafunika kungogwirizana kuti tingolondola nkhani mmene yakhalira basi. Ndiye Minister of Finance mutithandize nkhani ya realignment ya kwacha pokhuzana ndi zinthu zonse zijazitchulazi, komanso mukhoza kutithandizanso kugwirizana ndi ya Minister of Foreign Affairs kuti za ndege 10,000 kwacha an hour, dollars, sorry, not kwacha, $10,000 an hour. Tayankha mponi. Zikomo kwambiri ya president. I think nkhani ya devaluation, kugwa kwa mphamvu ya kwacha ndi chinthu chimene munthu wina aliyense wandale samachikodola nkumati kodi chichitika liti ndikufuna titachita devaluation. Wina aliyense wandale amakhala omalizira kuti atenge step yoti tiye tichite devaluation. Ndipo okhawa wandale amene amakhala olimba mtima kuti tiye tichite izi tidutsa mu kuwawa kwa kanthawi koma titeteza zambiri kupita chitsogolo. Ndipereke chitsanzo Your Excellency kuti sabata yatha kunabwera kampani ya Afrox Coffee Squad kuti tsopano tukukanika kuchita order medical oxygen chifukwa mabills athu oti tipereke ku South Africa kumene amatodetsa atiyimitsa kaye kuti kulibeko $dollars ku Malawi, ndipo sitingamapitirizebe mwangokupasani you are exposing us too much. Ifa ndalama zathu sizikubwera mwangozisunga ku Malawi mmakwacha. Tithokoze Mulungu kuti COVID yakhala ngati yatitayako pang'ono,
koma tikanakhala kuti covid ili pa nambala 1 sibwezi tikukambaso zonena kuti ayi apa zikutera apa zibwezi tikukamba zoti anthu akufa chifukwa chonena kuti boma lukanika kupanga chiganizo kuti makampani amene amapereka katundu ofunikira kwambiri kwa Malawi situkwathandiza ifeyo ngati boma. Nchifukwa chache kunena mobwereza timanena kuti tatiyeni tipange zandale zitakhala zandale, za economics zitakhala za economics, chifukwa kupanda kupanga ziganizo zina ngakhale kuti pandale nzosakoma zoti ena otsutsa agweramo nkulankhula zimene angathe kulankhula kuti awachite hoodwinka Malawi. Koma ife tili ndi udindo ngati osankhidwa amene tikuyendesa boma kupanga ziganizo zoti tisunge miyoyo ya Malawi komanso tione tsogolo la Malawi. Sabata yathu mweyi AKQ ananena kuti asiya kudula matikiti ku Malawi chifukwa makwacha adzadza kwambiri kuno akanika kutumiza $dollars kwawo ku Kenya. Agavana awali apawa, AST awali apo tinayesetsa kuthamanga nkuzilongosola. Ndipo AKQ anali ndi mabills akuluakulu, mabills otakwanisa tachita seto, ndipo mawa akuyenera kuti alengeze kuti ayambanso ticketing sales. Zonsezi sizikanatheka pakanapanda kuti president anapanga chisankho kuti tatiyeni tione kuti black market rate ili pachani ndipo formal rate ili pachani. Tisadzinamize kuti formal rate ikhale 800 chifukwa izi zipangitsa kuti ma services ena ofunikira kwambiri munomo Malawi ngakhale kuchipatala kumene Amalawi asafale chifukwa choti tifuna tingowaphimba m'maso nkungowasangalatsa kwa kanthawi kuli kuti mapeto ake zinthu sizidziwika kumene zikulowera. 2012 boma lapitalo linayeserako ndipo zinafika pa dead end, andaliyese zotsatira zake anaziona. Sitikanalola kuti tipite mpaka ku dead end kuli kuonena kuti ma solutions alipo pa table. Ndipo tukamba pano Reserve Bank yapatsidwa mphamvu zenyowani kuti ithe nayonso kutengako madola pansika nkumalowetsa kuma reserves nkumatha kunena kuti Afrox bwerani ndalama imene mafuna ndi pitani mukagule oxygen. Andunawo maninong'oneza pompano kuti agavana nandiko dola mandiuza kuti madola za mankhwala mafuna aja mawa mutabwera tikupatse. Zonsezi ndi zinthu zimene zikutsatira kupanga chiganizo choyenera osangoti chandale koma chofuna kupulumutsa chuma cha dziko lino. Ndipo kupita chitsogolo ndinene mobwereza ngati mmene akhala kulankhulira president kuti timayenera kuti tidutse mu zowawa zokoma zisadafike. Kukonza chuma sikukanatheka kungoganiza kapena wishing kuti chikhale bwino sizikadatheka. Timayenera kuti tidutse mu njira zimenezi, ndipo njira imene ife tayitenga ni njira yodzera ku programu ya IMF ndimene tikuyiona kuti iyi itithandizira kuti chuma cha Malawi chikhale solid kupita chitsogolo osati boom and bust. Chifukwa ma policies amaboma apitawa amatika pa mulingo nkutitsitsa nkudzapezekaso tilipo mpaja nkumangoenda mma circles. 2012 tinali pomwe patayendako zaka ziwiri tabweraso pompaja tikuyenera kuti tikhale ndi solid foundation ili chuma chathu chizipita kutsogolo osati in circles. Nkhani ya treasury kupereka ndalama yokwana 800 million kwacha ku NRB ati mwangozeti ineyo ndalamayo ikundikulira. Ndipo anthu amene anapanga zimenezi akuti anapanga zimenezo April 2020 kutasala mwezi kuti boma lisinthe. Ndiye kuganiza kwanu ndi kuganizaso kwa ine kuti koma munthu ungalakwitse 800 million. Chabwino ndalamayo yabwezeretsedwa koma ine kuona mmene ma controls amakhalira mu Ministry of Finance, kuona ma stages amene amadutsa kuti ndalama iperekedwe, ndilibe chikhulupiriro kuti imene inali mistake. Ndilinacho chikhulupiriro kuti amadziwa chimene akupanga, ndipo sanali munthu mmodzi kanali kagulu chifukwa the approval processes ndi mmene ndaoneramo mu Ministry of Finance ndi zimene zimachitika ndikunamiza Amalawi kuti inali mistake. Ndipo khalekhaleni tipeza kuti kodi chimene chinachitika kuti ma processes onsewa mpaka na disbursement itheke munkatanimo mbomamo. Zinthu zonsezi nzofunika kuti inu ndi ine tizizitsatira bwino nkumaona chifukwa boma la Dr. Chakwera pakayendetsedwe kachuma anena kuti tikhale honest osati tizambaitse. Anena kuti tichite zinthu poyera osati tichite hoodwink anthu. Anena kuti tichite zinthu zokhazikika osati zongowinira chisankho. Mosemu ndi mmene ife tikufuna kuti tiyendesere unduna wa zachuma. Ndipo nkhani imene mwaine nayo ni nkhani yochititsa manyazi, ndipo amene anachita zimenezo nthawi imeneyo
akuyenera kukhala anthu amanyazi kuti sanasamale zofuna za Malawi mwina amasamala zofuna za iwo. Ndiona ngati kuti nkhani zimene nafuna kuti ndiyankhe kwa president ndi mwina nkhani ya maulendo. We normally have budget ya ulendo wa president, and I don't know ngati mungathe kumbukira mwina ndapasa kuti angotiuza budget ya ulendo umenewu, ndipo zimatheka nthawi zina kuti a president akuchoka ku Malawi akupita ku Davos ndi delegation, akuchoka ku Davos akupita ku AU ku Malabo, Equatorial Guinea, and kena kwazikabwereranso. When you start looking at the connections, because ordinarily kutenga commercial flight imene akhala kutengera mbuyo, atenga ndege yaing'ono afika pa Ethiopia akafika akwera nawo matola kumapitirira maulendo amene amakhalira. Pamakhala nthawi zina zimene kukwera matola ngati kumene kuja sikungatheke malingana ndi tight schedule, makamaka akaphatikiza ma conference ngati atatu mmene anafotokozera poyamba muja. Nchifukwa chache kuti achite connect from there to there to there ndi mayendedwe athu mmene alira ndege lero, kumatheka kuti mwina zakanika kuti sizingatheke. Then you start looking at my alternatives and look at the comparison ya makosi and see kuti this decision can be taken as an exceptional decision malingana ndi ma connections ndi ma engagements amene anayikidwa ndi a president. Koma I think mwina ngati mungakumbukira ST mungathe ngoti pasako kuti budget ya ulendo inali mwina ndalama zingati ST. Mwambiri, Your Excellency, the bill imene tinalandira kutoka ku State House ya ulendoi inali 300 million kwacha. Ziko mwambiri. So ndimauza dala kuti anene figayo because anthu achula mafigures akuluakulu monga ndi mmene nawonso angachitire guess. Koma figa imene akuchula ST mwina tikailekezaso mwina ndi maulendo ena ndi ena sikusiyana ndi mmene a president amayendera, and zonsezo amakhala kuti anapanga costing and comparison and see what is the best option under the circumstances. Zikomo kwambiri, Excellency. Kusowa kwa zinthu ndimafuna kuti tisayinene kwambiri chifukwa mwati sugar kusowa. Sugar mdziko muno anasowa chifukwa chonena kuti ndi ma cyclones irovo malomoti ayambe pa 1 April harvesting zimbe ndi kudimba. Ndifo choti kunali madzi ambiri sanayambe harvesting yawo pa 1 April, anayamba harvesting yawo pa 1 May, and as a result backlog ya 1 month production delays inapatsa ma problems. And then atabwera IMF anadzanena kuti kwacha ndi dollar it's misaligned by 25% article for consultation ya September October last year. Aliyense wa business amadziwa ndithu kuti zivute zitani kutuluka devaluation, because IMF anachita kale indicate it's common knowledge, it's public knowledge. Ndipo aliyense atamva zonena kuti IMF ija ili yabwera ili kuno ku Malawi ndipo akupanga ma negotiations ndi boma. Aliyense amene amachita business ngakhale mabanki amadziwa ndithu kuti khalekhaleni china chake chichitika posachedwa chifukwa IMF yatani kuno yafika. Ndi mmene amachitira ma calculations anthu onse ochita malonda, anthu onse ama business ngakhale ama banki kumene. Ndiye ma shortage yena nkhani yake imakhala imeneyo kuti tikudziwa zonena kuti any day pachitika chakuti. Kupanga devaluation kumene kwapangikako ndi kumene kwa masula no onse kuti the gap is now closed, the misalignment is now closed, there's no point holding anything. Amene amachita hold ma dollars ndi amene ambano kubwera ku reserve bank kudzaponya ma dollars awo raingo ndi gulani, because there's no point going to black market, the rate is now aligned. Amene amasunga sugar ndi amene amasunga ma products ena kudikira kuti tingachite suffer exposure ndi amene no katundu wawo pano pali sana wakutulutsa, because they now know the true position, kuti position ndi. And nene mwina kuti makampani sakuyenera kukweza katundu, ndi makampani ochepa amene ali ndi exposure, chifukwa 3/4 if not more ma private sector ya ku Malawi kuno imagula kale dollar pa 1.1 ndi chilungamo chake, chifukwa dollar yo kunalibe. Kutanthauza kuti mitengo imene inavuta pakati pa ma week 4-5 apitawa kuti mitengo ikusintha mitengo ikukwera, imakwera chifukwa choti anthu amapeza dollar pa msika wa black market pa 1.1, and they were factoring in the 1.1 mitengo imene takhala tikugulira miyezi iwiri yapitayi o mwezi wapita uchi.
kutanthauza kuti ifeyo kuitengano dola nkudzaika pa 1.1 chimene tasintha ndikungoti dolayo iyambe kupezeka m'mabanki mosavuta. But we have not increased the cost kwa makampani aku Malawi. Ndipo ngati afuna kuti akweze katundu ayinokhala ndi chifukwa chokwanira chouzira Malawi chimene akukwezera katunduyo, chifukwa dolayo amayipeza kale pa 1.1 andi panopa tayikira pa 1.1 koma sazipeza ku black market, azipeza ku formal market. And my dealers amabanki alize bank governor alipo mpano, let me repeat that, kuti ma dealers amabanki ngati afuna kuti azichitabe charge ma illegal commissions, please governor act on such banks. If you punish one bank, if you punish two banks for this distortion yansika wa forex, that will send a very strong message, because we are not playing games. No. We are not playing games. The kwacha is aligned, let's play by the book. And as government will try many things isetsele kuti dollar inflow ichuluke, ndipo alipo ambiri amene akutithandiza kuti ma dollars alowe mdziko muno to stabilize the market, and munthu wina wa banki, commercial bank, asapange distort mwadala cholinga kuti corruptly azaberabe anthu a business by charging ma commissions ngati mene amapangira miyezi imene yapitayi. A governor mulipo mpano. Ndikhulupirira kuti zayankhidwa bwinobwino. Sitingachite chilichonse cha foja cha sugar cha chani, koma generally chithunzithunzi ndi chimenecho Philip. Thank you, Your Excellency. Honorable Minister of Foreign Affairs, mwonjezera kapena tipitilire? Ndimangoti ayankha mokwanira a Minister of Foreign Affairs pa nkhani ya trip yachi. Or Minister of Finance? Mutha kundipatsa. Minister of Finance. Koma ine ni mafuno. Inuyo ndino fourth estate. A fourth estate ndiye kuti niyo mathandizira, andi a president mafuna ndiyamike media ya ku Malawi. Chifukwa mene tikuyenderamo ndiye kuti tizoonadi kwathu kuno tikulimba nadi ndi corruption. Komanso we are holding everybody to account. And holding everybody to account isamakhale boma yokha koma everybody. Then madabo kuti inu yomutamva figure imeneyo kuti utatenga ndege ndipo amachaje $10,000 per hour. Inu munakhulupiriradi? Munakhulupiriradi? Kuti nonde kuti a president akhala kani masiku angati ma hours angati akhala. Nde all that time amachaje $10,000 per hour. Tiye nanunso mudzafunsa so, because hold everybody to account. Not just that anthu okhamera ali mboma, koma even those in the opposition adzikuza nizoona. They should also tell the truth. People cannot gather at a press conference to go and tell lies. Bwezi mutawafunsa kuti zimenezi umbono wake uli kuti. Chifukwa this story has been carried ngati kuti it's gospel truth, and yet it is lies. So whilst you hold the government to account, please hold the opposition as well to account. Thank you, sir. Thank you very much, Honorable Minister of Foreign Affairs. Yes, colleague. President, I'm Chimwemwe Padata, representing Zodiac. I would like to find out from you, Mr. President, you have given a 21-day ultimatum to the SCB. Just wanted to know, now that you have directed that the SCB should make public this report, I wanted to know how Malawians should believe this, at the same time that we are still waiting for the contents of the Tonse Alliance, as well as the public service reform report. I just wanted to find out how Malawians should believe this now that there is this issue which is still in the public domain. Another question, Mr. President, I just wanted to find out from you whether you are aware of any pending payments to companies belonging to this British gentleman, Zunith Sattar, for services his companies made to your government, and whichever way these cases may go. I just wanted to find out whether you are willing to deal with them again. That's my second question. And again, Mr. President, I wanted to find out your view on political party financing in Malawi, where there is a possibility of some crooked individuals to make entry into the systems of government during the campaign period. I just wanted to get your view on this question. Thanks so much. Thanks very much, Mr. Padata.
As I said, if you ask him more questions, you take the place of others. So I'll pass on to His Excellency to attend to those questions. Your Excellency, sir. Zikomo kwambiri. ACB ndiwo amene amachita zonse zokhudzana ndi kafukufuku wa nkhani, ndipo kwa ine ngowadandaulira kuti chonde Amalawi in the public interest, Amalawi akufuna atadziwa zimenezi zili pati, chonde mundipatseko ripoti pa masiku 21. Ine ndilibe mtima ofuna kuwaumiriza chilichonse chifukwa iwowo ndiwo amene amagwira ntchito imeneyi. Kuti mukhulupirira bwanji ndiwona ngati mulumikiza zinthu zimene sizikukhudzana kwenikweni ndi nkhani imene ili panoyi, chifukwa nkhani zimene mwatulutsa zinazo ndi nkhani zimene sikukhudzana ndi izizi ayi. Ndipo ngati simungakhulupirire ndiye kuti inuyo mukhoza kufunsa ngakhale ku ACB kuti zinthu ziyenda bwanji, chifukwa inu ndi ine tikhala amodzi wodikirira, gona mkupe sali patali. Kodi are you aware kuti pali any pending payments kukhudzana ndi nkhani ya makampani ya Sattar ndi katundu wawo? Ayi, sindikudziwa chilichonse. Kodi nkhani ya political party financing muli ndi maganizo otani? Ndiye kuti akhoza kupita ku chipani nkukafufuza, koma nditangobweramo panali msonkhano kwina kumene amalankhula director wa ACB, amalankhula Chief Justice, ndiye nangozoona mpepala kuti amalankhula director wa ACB kuti kumalawi kuno ngati sitingatsatire lamulo ili la kuti financing ya zipani imayenda bwanji, ndiye kuti tizipitirira kukhala ndi mavuto ngati awa, kuti nthawi ya kampeni wanthu amene amathandiza zipani kuti zikachita kampeni amakhala ndi malingaliro wakuti akawina ife adzatichitire zakuti zakuti. Angakhale ulankhulepo monga wena ni mboni, ine ndeni malankhula npoera pomwe, koma sizilowa ayi, zikalowa uku zimangotulukira uku kukhala ngati mwina ndikungokamba khamba kamwa. Kotero kuti anthu amaganizabe kuti you owe them something chifukwa chakuti ndife dakuthandizani kampeni, ndipo kuthandizako kumakhalanso malevulo. Mwina izi zongofunika anthu otsatira malamulo amene amenera kulongosola zimenezi mukawafunse kuti atsatire bwinobwino. Ziko.